yn gyfforddus ar y soffa gan i sgwrs cyn hanner 7. Diolch yn fawr. Ond i ddechrau'r rhaglen heno, da ni ar Wedi 7 i gwneud amryw o straeon dros y blynyddoedd ar adeiladau traddodiadol fel sgolion a chapeli tyra hyd yn oed yn cael eu trawsnewid i fewn i gartrefi. Wel, mae cyfle gan rwy'n dros y misoedd nesau wedd newid ar sylfa, Observatory. Do, fe glwsoch chi'n gywir, mae arsylfa Abertawe ar werth gan y cyngor, ac un o'n sef disgleirio ni ac un sy'n sicr yn nes at y nefoedd na ni, Rodri, sydd wedi pico draw i Abertawe i gael cipolwg ar y lle. Diolch i ti, John. Ti'n meddwl beth, yr olygfa sy'n disgleirio fan hyn heno yn Abertawe hebos, ond mae'r cyngor yn hapus i werthu'r lle yma, dim ond bod y pris yn iawn a bod e'n mynd i gartre da. A sôn am gartre da, wel, mae'r potensial yn anhygoel. Fe adeiladwyd yr arsyllfa yn yr 80au hwyr ac roedd Cymdeithas Serydda Abertawe yn defnyddio'r lle yn reoledd ar un adeg. Erbyn hyn, yn anffodus, mae'r adeilad yn wag ac yn dirywio. Mae'r cyngor yn edrych am syniadau o ran beth i wneud ar lle yma. Maen nhw hefyd yn agored i gynnig bod ddim pris hyd yn hyn. Wedi dweud ni, fel ych chi'n dod i pris ar eich breuddwyd. Wel, yn sicr mae'r adeilad yma nid yn unig yn bwysig i'r ardal, ond hefyd i ddinas Abertawe. A pan geodd y lle rhyw 2 flynedd yn ôl, wel, oedd hi'n gyfnod trist achos oedd e'n denu lot fawr o wahanol ymwelwyr, tripio ysgolion plant ag ati. Ond mae e'n nôl ar y farchnad nawr. Ti wedi gweld yn y gorffennol, mae yna tai wedi cael ei wneud capeli, eglwysi, goleidau. Mae'n mynd i fod yn gyfnod cyffroes i unrhyw un boed yn rhywbeth busnes, tŷ a pam lai. Os chi'n chwilio am nodwedd arall sy'n gwerthu'r lle yma i fi, rhywbeth hollol drawiadol ac unigryw, wel, beth am y grisiau yma a'r to? Ond wrth gwrs, mae popeth yn y pen draw yn dod nôl at yr olygfa. Yn yr arsyllfa yma, un o'r prif pethau ynglyn â'r adeilad yw y sefyllfa. Ac o ran hynny, mae'r golygfeydd o bob cornel o'r adeilad yn arbennig. Mae'r adeilad yn uchel ac mae ar 4 llawr sydd yn dechrau ar y promenad. Fel pensar, bydde hwn yn challenge arbennig. Y gwynt, y glaw, yr halen. Ond gan fod y sefydliad mor hyfryd, mae yna dyfodol iddo fe fel rhywle fel caffi ar y llawr, a dyfodol iddo fe fel tŷ hyd yn oed. Mae yna nifer o welliannau sydd rhaid i wneud iddo fe, ond maen nhw gyd yn bosibl. Ac yn ôl rheini sy'n byw o fewn tafliad carreg i'r arsyllfa, mae'n hen bryd bod rhywbeth yn digwydd yma. Dwi'n byw just ar ôl y cornel fan hyn, tua 200 llath o'r adeilad. Hoffen ni bod e'n prai fel arsyllfa, ond cyfuno ar rhywbeth fel caffi neu rhywbeth i ddennu'r bobl i mewn i'r lle. Achos ar un o bryd mae bobl jyst yn cerdded heibio, dyn nhw ddim yn gwybod beth sy'n yna, ac yn well byth fel oriel efallai. Oriel byddoniaeth, neu wyddonol. A beth am reini sy'n methu a gweld y ser o'r llecyn godidog ma mwyach? Wel, os oes diddordeb dych chi, mae yna hen ddigon o serydda swyddogol yn digwydd yng Nghymru dros yr wythnos nesaf. I ni trefnu'r digwyddiadau yma wythnos nesaf mewn ffordd 3 gwahanol rheswm. Un, oherwydd fod y rhaglen Stargazing Live ymlaen. Yn ail, yw codi ymwybyddiaeth o'r sefydliad ffiseg a'r rhwydwaith athrawon ffiseg Cymru. A'r trydydd peth, a falle'r rheswm fwyaf pwysig yw, mwyn ennyn diddordeb y cyhoedd mewn serydda a'i cael nhw i fynd allan i'w gardd gefn ac i edrych i fyny ar y ser. Ac ym le mae'r cyfle i chi ymuno yn y fenter yma? Dechrau'r wythnos, dwi yn nghanolfan Gwlypdir Genedlaethol Cymru, ger Llanelli. Wedyn mae yna ddigwyddiad arall yn cael ei redeg yng Prifysgol Glyndŵr, a wedyn i orffen yr wythnos mae yna ddigwyddiad yn Wic, yn y de. Felly nad ni'n gallu defnyddio'r adeilad tu ôl i ni, serydda bellach, mi fydd yna ddigon o ddigwyddiadau drwy mis Ionawr, ac mewn ffordd i gael pobl allan i'w gerddi cefn nhw ar noson glir gobeithio, ac iddyn nhw fynd, waw. A sôn am waw, wel, nôl at yr olygfa yma. Fi'n credu mae'r cyngor yn aros i'r pobl naill ai yn unigolyn yn gwmnioedd i ddod atyn nhw gyda syniadau. Fi'n credu nybeth sy'n mynd i fod ddiddorol yw beth fydd y cynlluniau. Yr hyn wy'n gobeithio'n bersonol yw fe fydd beth bynnag yw dyfodol y lle yma, bydd o fydd i'r ardal ac i bobl dinas Abertawe.
Wel, rydyn ni wedi dod i fewn i'r arsyllfa ar dôr adeilad. Mae Dr Rodri Evans gyda fi. Rodri, ti'n seryddwr yng Nghaerdydd. Ydw. Lle mae'n cymaru? Wel, dwi'n cael yr argraff mae'r dom yn fwy o faint na'r un sydd gyda ni yng Nghaerdydd, ond ar y funud, y telesgop mwyaf yng Nghymru yw'r un ym Mhrifysgol Caerdydd, sef diameter o 40 cm. A mae'r telesgop wedi diflannu o fan hyn. Ydy, felly dwi ddim yn gwybod beth oedd maint y telesgop. Ond faint sydd ar ôl te yng Nghymru o ran y math ma o le? Felly o fewn y prifysgolion, mae arsyllfa gyda Prifysgol Caerdydd, Abertawe, Aberystwyth a Bangor. A wedyn mae'n arsyllfa cyhoeddus ar gyfer y cyhoedd ym Mhywys gyda Space Guard. A mae rai preifat hefyd? Os mae'n rai preifat, enghraifft, mae arsyllfa tueddu fod gyda rhan fwyaf o'r clybiau sryddiaeth, clwb sryddiaeth Caerdydd, mae arsyllfa bach gyda nhw mas yn gerddi dyffryn mas yn Mro Morgannwg. Ti'n sôn am y fro, fel mae'n digwydd, mae yna hanes o syryddiaeth yng Nghymru. Mae Cymru wedi cyfrannu o ran syryddiaeth. O, wedyn, yn sicr, oedd arsyllfa eitha pwysig yn Mro Morgannwg yn ôl yn y 19fed ganrif, teulu o'r enw'r Pigot, teulu cyfoethog, wedi adeiladu arsyllfa yn y fro ac wedi gwneud darganfyddiad o galaeth o'r enw Messi 64 a mae hwnna'n galaeth dwi wedi astudio'n broffesiynol yn y degawd diwetha. A mae un wrth gwrs, neu oedd un dylai ni dweud fan hyn, yn Abertawe, Menllegar. Menllegar, be o'n i'n sôn am hwnna nôl ym mis Medi, felly yn yr arsyllfa ni gwneud un o'r lluniau ffotograffiau cynta o'r lleuad eriod yng nghanol y 4edd ganrif ar 15. Ni'n lli gweud bod ti wedi ffansio'r lle yma? Dibynnu faint mae'n costio, ond os yw'r pris yn iawn, falle gallai ffeindio rhywbeth yn y banc. Ac os oes telesgop yma? Sa'n prynu fe heb telesgop. Rodri, diolch yn fawr i ti am dy gwmni. John, ti'n gwybod taw ti o disgleiria bob tro? Diolch o galon i ti, Rodri. A os da eisiau gweld y ser nid heno di'r noson, mae'r adran dywydd yn dweud bod ti'n mynd i frigo a goeri, a chi'n gweld y ser yn dda dros y penwythnos.